Saluton al cio, e ni vo dia via dio. Hodiaŭ mi volas paroli pri tio ke lasta tempe mi faris plurajn filmojn en la angla pri diversaj aspektoj de la historio de Esperanto. Kiam mi komencis ĉi tiun novan projekton, mi simple volas prezenti Esperanton kaj kelkajn flankojn kiujn mi kredis estus interesaj por vi kaj aliaj homoj, sed mi ne pensas ke mi farus tiom multe. Mi pensas eble mi farus 3 aŭ 4 filmojn entute kaj post tio mi simple denove farus videoblogojn en kiuj mi blogas al homoj kaj tio plu. Sed ju pli multe mi faris filmojn pri historio de Esperanto, des pli mi ŝatas la aferon, ĉar antaŭe mi havis ĝeneralan ideon pri la historio. Sed kiam mi faris la filmojn, mi devis multe pli zorge kaj profunde esplori la temon, kaj mi malkovris multajn interesajn informojn, kaj mi volas prezenti tion al vi ĉiuj. Sed mi konscias pri tio, ke mi komencis miajn filmojn en la angla, ĉar mi volas prezenti tion al la angla mondo. Sed mi ne pensis, ke mi farus tiom multe da filmoj. Sed farinte la aferon, farinte filmojn pri historio, mi rimarkis, ke mi tre ŝatas fari filmojn pri historio. Do, mi volas plu fari tion. Sed mi scias, ke ĉi tiu kanalo celas esperantistojn, celas Esperanton. Devas esti kanalo en Esperanto plejparte. Do, mi ne volas plenigi ĉi tiun kanalon per filmoj en la angla. Pro tio, mi decidis dividi miajn interesojn en 2 partojn. Do ĉi tiu kanalo post nun denove estas nur en Esperanto kaj temas pri videoblogoj kaj tio plu. Kaj mia alia kanalo, kiun mi kreis antaŭ sufiĉe longe, estos nur pri historiaĵoj pri diversaj aferoj. Ekzemple unue pri Esperanto, sed poste mi volas paroli pri aliaj historiaĵoj, pri religioj, pri minoritataj lingvoj, pri simple ne bone konataj aferoj ĉirkaŭ la mondo, ekzemple aliaj kreitaj lingvoj kaj mikronacioj kaj tio plu, ĉar tiaj aferoj tre interesas min kaj mi tre ŝatas esplori ilin. Sed kompreneble mi ne volas fari tion en mia Esperanto-kanalo, do mi havas nun alian kanalon kiu estas nur en la angla. Do se vi volas sekvi tiajn filmojn pri historio kaj tio plu, en la angla estas ligilo en la priskribo. Simple iru al la ligilo kaj abonu mian novan kanalon, kaj tie estos en la angla kaj ĉi tie estos en Esperanto denove. Do tio estas esence ĉio kion mi volas diri. En la sekva tago verŝajne Eble hodiaŭ aŭ morgaŭ mi publikigos filmon pri la nazioj kaj Esperanto denove, sed tiu filmo, pro tio ke estas en la angla kaj temas pri historio, estos en mia nova angla kanalo. Do simple iru al la ligilo en la priskribo. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi antaŭsupozas, ke vi estos ĉe mia alia kanalo.